Ayirrado Sidaami daganna Sidaami qoqqowi teessaano baalantera banxummokki hee'noommo olinni gobba gatisatenna manna gatisate gaaramma keeshshinoonniha baalunku ki'neno assitinoyi irkonna kaa'lonni jaginu makkalakewu olantonke baattino waaginni xa tewo yannara hasiisannohu jawu sharro xaphitewoha ikkewo daafira qeelletenni gooffeha ikkewo daafira hawalle hagiidhitinoyi hawalle hagiidhinummo yaa baxeemmo. Xaa geeshsha makkalakewu olantonke qeellete hajo guddawo gede assitinoyi irko lowonta naandayete, ninkeno naaxxinoommote. Dira fultine ledo'ne hee'noommo yaannoha xawissinoonni. Hakkii saeenna afidhinoyihu kayissine sinqe qallawa sokkinoonni. Mannu wolqa hasiissanno yine hendayi bayicho jagina oosonkeno albaanni olantote biso ikkitinoti marro higge gobbate assinanni hee'noyi sharro beeqqaancho ikkite dukkissino, lubbonsa waaga uutino. Konni baalu xaphoomunni assinoonnihunni ninke daganna ninke qooxeessira noo qansaano baalano baattino waaginni xaphoomunni gobbate deerrinni gobbankera adaga ikke dayinoha juntu wolqa diigate dandiinoyi. Xa gashshootu gede juntu adaga ikkanno wayinni sae billaalino. Konne kuyi ka'a xinqinanni higgete shiqishatella ikkitaoti. Konne ikkewo daafira xaa geya baattinoyi waaginni dayino gumira hawalle hagiidhitini, hawalle tenne qeelle ille'ne la'ini. Tini ikkito kayi hakkiicho heedhe mittimmanke kaajjishi'nummoro qaccete qaccete geeshsha ayino qoossonke qusate afannokkiha, ayino daffare afannokkiha ikkinotanna kunni ka'a gobbayidino ikko giddoodino ka'a wolquwa Itophiyu mittimma diiggara dandiitawokkita ikkitinota leellishino. Tenne wolqa albilichono mittimmanke kaajjishara dandiinummoro iimanke keeshshitino buximano hatto assine iminke wigidiinde huna dandiineemmota, harancho yanna giddo qarru giddo fulleemmota, buximate iimano qeelle borreessineemmota la'a dandiinoommota ikkitino daafira mittimmate hasiissaanketi, afoo xaadate hasiissaanketi, wolqanke gamba assate hasiissaanketi, tenne ledo amadisiisame kayinni kuni junti soyino manni gobbano heedhe assitawo diigate sokka soqqamaano ninke qooxeessirano no. Aleenni juntunna gobba heedhe uuneensa sokka abbite koyino halashshate mangistenna gobbate keere hunate assinayi millimmora surte ilama ninketano ikkito woleno kunni qooxeessira millitawori heerase bande anfoha ikkewo daafira qaafo adhaan anfoommo. Tini qaafo adhate harinsho kaajjite suffaataati ikkitaahu. Gobbanna daga jaddote tuga dandiinayikki daafira banxi gede doogimale ikkitonni mashalaqqeno soorrine gobba diigate assinayi sharro baalunku mittee halammo. Ki'neno busha ikkito la'iniwa baala sayissine mangistete bissara uuyye. Jammarroyi sharro kunni gari harancho yanna giddo guma laalteenna latishshu widira hinge baalunku buximate ledo assineemmo sharrora illacha tungeemmo barri albanke noota xawisanni ayirrado gobbate olantora assineemmo irko xaano kaajjite sufalla hasiissanno. Kunni gari albaannino jammartinoyi halama'ne kaajjishine albilicho suffe yeemmo. Qeellenna gaamaarre dagankera ikkito. Tee yannara gobbankera noo qoqqobba giddo Sidaami qoqqowi gede geino qoqqowi dino. Isi kayi roore cancama yine agarroyi woleteemmero Sidaami qoqqowaati. Mayira haaro safamaa nooho, cancishanno coyibba duuchate nooti. Mootimma beeqqate iimano cancamara dandiinanni. Tantano beeqqate iimano zoone, worada, wozetene cancammara lowore dandiinanni. Hattoori baalu hee'rikki daganketino danchumma maati? Manninke hasi'rinohu qoqqowo ikkate. Qoqqowo kayi ikka dandii gedensoonni noo coyibba dagankera shota coyibbaati. Jajjabba coyibba gede adhe cancamara dihasi'rawo coyibbaati. Hakkuyi aleennino dangummohu mittu diri giddo ha'noommo doogonni mannu mittimmasi roore kaajjishara dayino. Albi gede fanfanama, fanfanamate kae cancama, hattoo akati ninkeho dininkeho yinanni coyibba roorenka qoqqowo ikkinummo kuyi 4 agani giddo mannano tantanummo wote la'ne tantannoommo garino mannu lae kassi yino daafira mittimmate gedii lao. Kunni gari sunfe ikkiro mayitawo gediiti hexxo uuno gedeetaati la'nayihu. Mitto hedo hakkuyi gari wole hedoonni xinqine kayinni ga'labbonke huntara dandiitawo coyibba fafinse la'ne balanxe loonse ga'labbo huntaa widira soorrantukki gargaranna ittisa dandiinoyi daafiraati ga'labbo xaa geeshsha keerunni hee'noyiha lawe leellawo. Kuni coyi gonxeenna woy shoshshoggineenna ikkaare dikkino. Gonxikki galle ursine la'ne ikkaa noore bande anfe ikkaa noori dagate iima qarra abbikki balanxe gargarre ganne hoolle ko gariiti ga'labbo sufisiisa dandiineemmo. Xaano loonsaa keeshshino hakkuyi gari ikkeenna lowo geya maalalsiissawo dancha ga'labbo giddooti noonkene adha dandiinayi. Wolewa heere lao manni nafa lawishsha asseeti kayisaano Sidaami qoqqowi lowonta geinoho ga'labbosi agarantiyote. Kuyi daafira hee'rateno ikkiro hakkiichi woyyawonke daye daa''eteno ikkiro gangalatoho hattono jajjabba gobbate deerri assinanni hee'noonni gambooshshubba la'iniro Sidaamaati Hawaasaati ikkitaano. Tini baala hakko heedhe ga'labbonke agadhatenni dikkooti kalaqqiyonkehu. Daddalu mini baalu daallasa hire galaano, sagale hire galaano, intayire angayire hire galaano, addaraashe dikko afidhiyo qooxeessinkera milli yaanni no wo'munku coyi danchummatenni. Tini ga'labbo abbitiyonke tirfeeti. Hakku duuchu manni kiise ea. Hakkuyi garinni woleteemmero xaaga mannu xooqi yannara mitte mitte kifile mite fano galtiyoti ona ikkitiyoti mite waaga dirrinsoyiti mannaho mine minenka kiise woxe massitiyo yaa dandiinayita tini ga'labbote hajo togo asse amadanke. Kunni gari la'nummoro qooxeessu ga'labbono ikkituro albaanni kalaqantiyo gaance duucha duuchawaati. Kawaanni Arbagoona jammarте burra sa'e Hamashsho Boorana Bansi worada amadde hakkii Daaeelaho yinanna marte cirre fulte hakkeeshshi baalu Oromiyu ledo giccitete diraati niri adda soorramiyonkeho. Olammoyi mannuno reyino hakka kawaa. Hakko hattoo giccite batidhuta hiikka higge lawaabbe hadhu Sidaamu mitto worada ikka geeshshihuno Baale giddo Lansamu lemiina shoole qabale giddooti Sidaamu hakko noo. Kiiroteno lowo geya lowo mannaati no. Worada wo'ma ikka dandaa geeshshi mannaati no. Kuni manni kayinni didanna xaandeenna noona giddo hareeti no. Kawaanni kalaqantu giccite mannuno reya jammarita Sidaamu Sidaamaho yaannohunni ka'a higgeeti lawaabbankera wo'naaltu. Hakku manni kayi giddo no. Hakkoye manna hakko garinni ranke gargara hoongoommoro giddo fugeeti tenne Mayikaadiraho la'inoyi Amaara Tigire Tigirete manni mitu mitu busha assanno. Insa giddo noo manna ikkino daafira asse gudino gari lowontanni maala'linayina. Godowa itaa coyeti qarmete giddo reeshshu waxaaxinoha bero eembara la'nayi woteno hatto ikkakki mikiniyaati dino. Kuni daga ayimmate baxxite assitanno gaance lowo geya bushate. Busha ikkitino daafira isinni giddo noo manna fugamino manna iillaahu nookkiha xooqe fulaawidi nookkiha daannorichi lowontanni lowo asunchooti tuge sa''anno. Hatto ikkawokki gede goba galeeti loonsoommo. Oromote qoqqowi ledo, koye Miraabe Arsi zoone ledo halamme kawaa noohano qiissi'ne hakki geya lawawaakki gedeno ittisi'ne gashshootuno mitto ikkeenna kawiino makkalaakkiya togiha togombe massine eessinoommo hamilewa widoo fushshine. Konne assate anino ga'labbote gaammoommo ammaraareno gobba galte jawaata ikkitino daafira dodanteennaati kuni gumi dayinohuna hattoonni ikkino jaddo xa kayi hasaawunni tidhine malu amaalete tidhine araaramme fiici'ne Burru woradira Sangootaho yinanni Oromiyu widoonni noo qabale giddo Sidaamu hee'raahu fulonke taahunniiti wona gaancete kaimi. Hakku dubbo eo yitaa gariiti insa abbitaahu. Konne coyeno xibbenna lame manna ikka geeshshiha fushshiteehu hakku maatesi ledo halamaa wote dammaramaa wote hakkii saeenna hakko loosidhino jiro baala jiro fushshi'rino mannaatina hakkoye agure fulaa wote kalaqantino cancinna gaance shiima di''ikkitinona hakkuyi kaimiiti lawaawe togo ikke harino hakkuyi qooxeessirano xaa yannara assinoommo danchu ha'raarinni. Hakkoye baala manna wona fulonketu hanafa minira qollayi gede, jajjinsara qollayi gede, baino mine daganna ikko gashshootu ledo halante marro minnayi gede, mannu teesaa gede assine qarra rumushshunni tirateeti wo'naallayi hee'noommohuna ga'labbote coyibba mitteenge loonse gundoyita yine gonxayita ikkitinokki daafira hashsha barra macca worre gobba gale loosa hasiissanno. Hattooti jajjabba jaddo kawaanni Bilaatte widoonni no, kawa Doorete woradi widoonni no qaccete xaaddanni no. Koreoo seeda yanna Bilaatte woradira Bilaatte Gaangaawi woradaati yinayihura hattoo gaance taate sasu diri kalaqantinoti lowo mannino lubbaminote. Mannu kiiroteno hakki kawi leyaa kumi ali manni daraminote. Tenne baala hakkuyi gari ha'ne tirreenna konforaansete goofino. Xaa yannara Wondo Genetete qooxeessira gatinoha lowo gaanceno hoogguro mannu godowa gurgurtaawinoha xaadisate, mitto assatenna Oromonna Sidaamu mereero heedhanno ikkito mittimma kaajjishshannota, halamate akata afidhinota, mimmito mogganna gaancete dillicho higge soorrantakkita ikkitanno gede, mannu baxi gede ale woro hare dodame keeru loosi're higaata, halame hee'rawota, baxille batinsayita, ga'ara wolqa assi'ne ha'nayita assate looso amande loonsanni hee'noommona kuni baalu jawaateeti sufamannohu. Amandoommo gari konne baala keerunna keeraatu widira abbinummoro qooxeessahono horonta co'itte ga'labbooti heedhaanke. Mittu manchino lubbo reyitaakkiwaati iillinshammora hasi'neemmo. Tennera Oromiyu gashshooti ledo halammeeti loonsanni hee'noommohuna tini kaajjite sufantaataati ikkitanno. Wole widoonni kayinni Sidaami ga'labbo dancha ikkite heedheenna sa'ne sa'ne manna usurrayina isi kuni ikkino coyeeti tawo gari ka'inoti Sidaami ga'labbo huuccattote woy baalunku sammi yee goxino daafira dancha ikkitinota dikkitino. Sidaamu ga'labbo ga'labbote looso xinqine ga'labbo hunara dandawo jaddo balanxe anfe gargarreennaatilla xa la'neemmo gedeeta ikkitinoti. Xaano ikkiro qaafo adhinanni hee'noyi akati ga'labbonke tenne dancha hunara wo'naalaa noohu iimaati. Hiitto asseeti wo'naalaa noohu yaannoha dagankera boodere xawisanna reqecci assa hasiissanno. Lawishshu gede tini xa adhinanni hee'noyi qaafo gobba gatisate assinanni hee'noyi gaadi bisooti. Togo yeemmo wote Semeen Juntu Hiwaatihu anfinte gede teyo qeelama geeshsha tenne gobba qeelaa gariiti isitero hede yekkeeraminohu. Kalaqino jaddono, jaddo kalaqate waamino fanjeno kiirre digundayite. Hakkuyi kaiminni iillitino gawajjono darga dargaho la'noommote. Lawishshu gede Wodiidi qoqqowira Galchimi ragaanni heedhanno zoonnara Gurra Fardaho yinanni woradira shoollaa ontaa ikka geeshshi manna cafaccanfoonnihu dihakko noo manni hasatto calla ikkiteennaatina Hiwaati ledo hare Hiwaatiwa malanna maale adhe Itophiya qooxeessu baalaho giira qanse wiliishshe no cancinsho canco kayinsona mali giddo mitto uyinoe sokkonniiti hakkiicho mannu hattoo jaddora reqecci yino. Wollaggaho la'nanni hee'noommo, Booranaho la'nanni hee'noommo, Gujete la'nanni hee'noommo, wole wolewano Amaaru giddono hatto sa'ne sa'ne la'nanni hee'noommo. Togoo gaance kalaqantannaati anfanni hee'noommohu. Tini baala ikkitanni noohu dihakko qooxeessira noo manni hasi'reennaatina Hiwaati isewa calla ikkikkinni Itophiya baalaho olu ikkawo gede, cancu ikkawo gede, mangiste tini iilla hooggawo gede, kabbi faccitawo gede, konni korkaatinni tenne mangiste wolqa yarsite, insa kayinni xa assite Aliyye qodhaanonke gargartote bissa guddu garinni gudde massaarano angara adhitu gedensoonni koyeno hakkono kalaqamino gaance giddo insa jawa wolqa ikkite xiibbaa daggaraati. Hakkuyi garino qolte xaano mootimma adhitaraati loonsanni hee'noonni loosina. Kuni loosi tewo barra batinyu manni lubbo ite kae batinye woxenna jajja jiro hune kae qeellete dira qeelamate dira soorraminohano ikkiro malloye mali hattooho akatisi. Konni mali giddo mittu yawu qooxeessu baalaho togoota suuqqino daafira ninkewano hattoo ikkitooti kalaqqinohu. Hattoo ikkito kalaqate kawiinni manna woshshite Meqele manna hattoo woshshinoyi manna songisiissawa songisiisse Sidaamu ilamano ikkino manni mare beeqqe mala amaale adhe higanni qole maranni higanni mara higa mara higa sokka adhe koye milli assate wiliishshate lowo wiliishshinanni wote kayinni dihiwaati kulleeti. Qooxeessaho gaance kalaqara dandaa coyi mayi no yaannoha la'ne hakkuyi suudenna sona amadisiinseeti cancishshara wo'naallannihu. Insa Qajeelshite eessitahu hatto assiteeti. Konne qajeelsha batinye hige mare adhihu mannu. Mare Hiwaati ledo xaade silxana adhe qajeele hiitto asse gaance kalaqaaro, hiitto asse tenne wonanku yitinanni ga'labbo hunaaro, hiitto asse mannu lubbo ba'ao gede assaaro, mannu lubbo ba'eenna hakkono koyeno qarru kalaqameyo yinanni siile amadisiisate Hiwaati hasidha. Kuni kayinni soqqame hatto assaahu lame coye hunanni hineennaati. Mittichu techora woxe wonshine hunannaati. Layinkimeeshshu kayi kunni gari qeelle dange mootimma amandummoro biilloonye ati amadatto yinanni wulenni. Tenne biilloonye kawaa hoogihuno hanqihuno kaayyo afi'riro macca woraahu, mitu kayi togo assine malammallihu akaalete mare silxana adhaahu. Hakkii saeenna insa uminsa manna sokke lame makkalaakkeyu jeneraaloota sokke ninke su'minsa bande egenninoommore Sidaami giddo Hawaasa ofolte alba olunni baadira qolleena daggeyo mite mite olantote qannanta qannayi saraawitete yineemmo gedii mannano cimmire songisiisse qajeelsha uute hiitto assine buusa murrayiro, hiitto assine manna shine wolu shiinoha lawisiinse cancinshayiro, hiitto assine gosate mereero gaance kalanqayiro, hiitto assine massaara zaraffe massaara balaxxe poolis xaawunni zaraffe hakkuyi gedenso baanke na wole wole dikkono zarafa dandiitaro, mannano hashsha bizaat batinse shine hakkuyi gedenso mangiste shiishishsho yinanni dana uddisiinse canциnshayi gara batinye qajeelshaati. Koyeno dagge uutino. Danchumma kayi maati? Tenne baala ka'irano woshshite qodhisiissawore baala mare adhawo manni giddo mannu noonke. Dininke Sidaami gashshooti gede calla gobbate gashshooti gede qontisaanote gede mannu insa ledo suume xaade ledara insa tutaya kayi yinita qole abbe kula. Kowiicho dagge jeneraalootu wona yineemmo gari sokka sayissa qajeelshitanni dubbo xanna'anni massaara qodhisiissayi gara massaara abbinayi gara baala mallayi wote hattee bissa giddono mannu ikkito baala ninke la'nayi hee'no, macciishshinayi hee'no, mashalaqqe afi'nayi hee'no. Kunni garinni coyebba hadhanna worre agurrayi hadhe hiikka martaaro anfanna hadhaano insa dianfoyinketella hadha anfanna hadhaano hadhe hadhe yite jaddo tugate soorrantara albaa kayi qaafo adhino. Anfe gundiro harinshonsa baala. Kunni garinni hadhaa keeshshitiyo danchumma ninkewa hadhe abbitawore kayi mannu duqqa giwi. Kuni Feesibuukete la'inayihuno rooru coyi hakkiichinniiti ka'aahu. Xa lawishshaho Dokter Wolassa lawinohu Sidaamu nugusa asse hexxannohu muli yanna borreessino borro la'inoeha lawannoe. Tenne yannara yannate geeshsha Hiwaati mootimmate iima keeshshituro woyyaho yee borreessa geeshsha gobbano mannu noonsattokke xaadino. Kuni manni baalu gamba yee xa daggeyo soorronni gashshoote yore gashshoote amada hoogeyo daafira wole wolqa gede ikke tenne soorro soorriniro daye gashshoote amada gedeeti insa assite kulta. Gashshoote amadate noo halcho kae Oromiyahono la'inayilla profeeserootu dokterootu xa beronku hashsha amando yinay tiizaaze baala fushshinayri Isqeel Gabbisao yinayri wozete Oromote giddono wolu wolu mannino tini gobba noo neetworkeeti yaate. Tini neetworke marte Debuub Afriku geeshsha marte Ameeriku geeshsha wole Awuroppu gobbara bakkaaffihote. Tenne giddo Sidaami ilama ikkehuno hattee salfe giddo noohuno no. Hakku manni kayi aye amade loosa hakko loonsahu hakkeyo salfe assine iso kayinsoyehu Sidaamira siiwo tugaa gedeeti. Siiwo isi hakko heere tugaati aye imaati dagge koye ubbaahu ayeoo amadeeti milli assaahu yinayti wona yeemmo xinaate giddo ninke la'nannaati milli yaanno. Konne ikkeyo daafira wona yineemmota Sidaami ga'labbo hunate Hiwaati ga'labbo hunate calla hasidhe ikkikki gobba galchatenna cancishate amaddino harinshonni Sidaami giddono ga'labbo hakka ba'ase giddetellana hattoo ba'awo gede assite hedose wonshi'rate kalaqqinohu mannu noo daafira xa usurrayi hee'noyihu Aliyye hatti ikkito olaho soorrantu gedensoonni niggansa baala hanseeti dangoyihu. Kunni garinni hadhanni mala adhitanni qajeelshinanna kayi dehinnete ledonsa hadhanni qarratsanna noo manna mittu opereeshinete eessine amandoyihu mitu Sidaamaho mitu Sidaama ikkinokki mannino no. Konne baala tenne gobba diigate ha'nanni hee'noonni harinsho biso ikkitino daafiranna albinku assita keeshshiture tocabbaayete anfoonni daafiraati ewelo ewelo yineenna mannu la'nanni woyte woy jawa lawara maccaha lawara dandaanno. Wona yeemmohu hakkii sainohu maccaho yinannihu nafa biilloonyeho noo halcho kae Sidaami ooso duntino mundee kakkaxxate geeshsha tenne iima haariimatella yee hedeemmo. Ani Hiwaati zexena arattira honsayina shoolete looqqe duntino mundee Techo Hiwaati mootimmate keeshshito yaannohu daffare oosonke Manninke mundee iima qacifatino gede assitanni laeemmo. Hakkeeshshi geeshsha ደግሞ hakkuriuu jaleno koye hakkuyi gari soqqantawore afidhu aggaxaamenni tenne halashshate surfate surkate hakku luule mare cancoo soorrama gede tin ደግሞ hiwaati wortiyo gibe tasaakka ansa gede assite loossa bissa ewelo ewelo yineemmo wote mitu yuniversitete profeesere nammora dandiineemmo, mitu doktere nammora dandiineemmo, mitu ayichono ikkara dandawo. Waanna halcho biilloonyeho daa hoogummoro dayemmo doogo wole Itophiya diinganni manna gundaa dangayita nafa ikkiturono Hiwaati Giltsete bete ledo amadisiisamehunni ninke alaama assakkate injo kalaqaankehu hee'riro Itophiya diigga wolqa ledono diingeemmo yite Gibtsete ledo tasallaffiyota dixawo leellishshu. Hakkee geya aramanete. Ta Gibtse qaaqquullinke afiinni awwaaxxa'ne gadda'phinoommo giddiwe gane huneemma yitaa wote kofatto tenne hunneemmo ninkeno ledo yitawo geya tasallaffa Hiwaatiiti. Hakkuri ledo tasallafinohu kayinni sidaanchono ikkiro biilloonyeho daate noo halcho kae soqqamaano assite qixxeessidhinori ደግሞ tenne doogo qeellummoro daatto yite uutino tasfinni kae Sidaami giddo baxirino baeenna mannuno goofeenna wona uneemmonsa su'minna loosinsa deerri aarrinyinsanni Sidaamaho noo aarrinye bero sa'u doogono qaagge qorophitaare ikkitukkinni Sidaami giddono jaddo kalaqate xaa geeshsha abbinoommo ga'labbo diigate Sidaamu afi'rano dancha su'ma kunni mikiniyaati daggewota ikkonomiyawe horo miinju horo yaa kataminke akkayinke ibbiteena daggano soorro xaano cancammeenna ba'ao gede assate waannulla kayinsa koye baala halchite ikkikki hakkii sa'e mootimma amadate biilloonye amadate assitawo halchonni ha'nanni hee'noonni doogo ikkitewo daafira kuni amandoyi manni kiirote bati'rewa dikkino. Xaa yannara lemoo manna ikka geeshshihu usurameehu no. Hakkuyi callu gawa'laayitaati kayi dinoe marraja lende bande maasrejja afi'ni likke harinshonsa bero federaale mangiste gobbateno gobbate giddono doogimale finco mashalaqqe fincitanni manna doogimale kakkayissa gobba diigate loonsayi hee'noyi looso loossaa noore hasi'neemmo yitaari biso ikkiteyori xaano ninkewa noo daafira ninkeno hakko garinni gobbate gashshite noo mootimma ledo halamme mitte qoate giddo mare eannoha tenne hakkoye wona gobba no yineemmo manni fincanno gobba diigate mashalaqqubba baala dagge koye sina assidhe kaxxitanno darguwa baala dagge fooliishshidhuwa anfe soqqamaanonsa baalano annubbansa ledo firdete uurritawo gede assate madhirangeemmoha dikkiyo. Mannu isi mitto widoonni yaa keeshshinonketi ninketino cinca'ne deerra sa'inote. Konne baala assinanna roorenka Feesbuukete assinayire lae cee'miyo manni ise gashshootu dino dixa'minayi mayiralla samminoe yaannohu roore. Kayinni ninke muddamano dihasi'noommo. Qoqqowu gedeno xaalla qoqqowo ikkinoommo. Hagiirreno digundoommo. Mimmiito kunni garinni qi'miindanni ku'u ko'e reemba ha'neemmo widirano sa'noonkena cincinolla yinanni mitto hedo wole hedo kayi loossaano loosino anfoommona guma laaliyokki daafira manatsirete illaallinsa hee'ne hakkee jaddora iilliyokki daafira keeshshinoommo. Xa tsuuwu wo'meenna yannano iilliteenna gobbate deerrino kuni ikkito gobbanti hassaanoota ikkitino daafira kunni gedenso ewelootineenna waajjine sa'neemmohu dino. Bushare assanna sammine agurrayihu dino. Higge ayerano aliidita ikkitino daafira higge agarsiisate hajooti, gobba gatisate hajooti. Ninkewa ga'labbo noo daafira togoori ajinshe la'nara dandiinanni dagate gede togoore balanxe xa yineemmo garinni amandaa seekkina daa hoongeemmero ga'labbo tini ga'labbo ikkite keeshshitanno. Xaano daganke ga'labbo kunni garinni suffara hasiisiro busha assannoha baala hakko garinni qaafo adhinanni higgete shiqinshanniiti ha'neemmohuna daganke xaano ikkiro konne dana soorre woyite gosaha asse ate gosa calla usurri yaannohuno hee'rara dandawo. Muuraane usurre gundi yaannohuno hee'rara dandawo. Sasunna shoolu muuraane muuraane yaa fidale kiiratellana. Muuraane ikka yaa gobbate malate. Woyyeewore marammarate, woyyeewore bade afate, woyyeewore dagate abbate, woyyeewore dagate Sidaamu abbara qoqqowoho sharrammi barra digashshe noo mannino gale noo mannino wo'munku mitto ikke godowa qooqiisse baalunku usuramanna waaga baataati dayahu. Kuni woyyeewore abbinanni wote baalunkura badooshshu dino. Woyyeewore diingara kayi qanse hunnanni wote sammi laahu dino. Koye mikiniyaati tamaarro hinayiri tamaarasi Tamaarro manchi qoososi giddo higge agare higge ayirrise uyinoyisi looso loose hakkuyi alee loosa dandaari heeriro kalaqe loose heewisame qeelatella salaamaawe doogo huna salaame hunara soqqamaancho ikkehu Sidaamu dagara tiraakki daafira abbaano jaddora bayicho une kaayyo une sammi la''antenni qaafo adhine taashsha ደግሞ higgete giddeeta ikkehu daafira gashshine hee'noommorino konne giddeetanke fulate daganke ga'labbo suffiyotanna astamaamanya assa qaxxalsiisate Hiwaati soqqamaano ikkite koye nooriwa marte beeqqiteyoori megileca televiinete SMNra uyinoyori dino niro anfoommori dino. Gama surroommo gana surreemmo. Hakkuno hakkuno mazaggamella no. SMN hakkawaro sayisu finco baala rikkerdidete. Hakku xaadooshshi xaage agurro yinanni wote mitu akaalete mara agurro ikkina wole doogo xaadaano. Silkete, neetworkete noonke marraju bakeho. Kunni garinni tenne soqqamaano baala gobba diiggannokki gede mite ikkeyokki garinni Sidaami giddono xa noo ga'labbo ba'annokki gede assate qaafo adha hasiiseenna amandoyere ikkeyo daafira gosate ledo xaadaare mittore dikkino. Sidaamaho gosa baalanti mittete. Gosa baalanti roduuwaho. Xa gosate babbadammehu mikiniyaati dino. Aye gosa aguri rodoo'yano ikkeenna honsayikkiwa hosi geeshsha isilla xa'ma. Ane ledo xaadisiisaari dino. Mini'ya fullo beetti ha'nayakki doogo hariro ha'nayakki doogo harasinni daanno xa'mamooshshe isilla chaala. Kunni gari lala hasiisawo Sidaami daganona ani kunni garino xa dogantawo daga noonkekki daafira mitte huluullono dinonke. Konne guggu'leemmo yee kayinni hede hareyo heeriro guggu'la dandaannokki daafira loonsore mitto higge kayinni baalanka xa'mito amandoyenna loosiyo wonjali bikki firdete shiqo wonjala loonsokkihu karsameyo heeriro la'ne ninkera agurreemmolla. Kunni gari ha'na hee'noha ikkeyo daafira dagankeno tenne mashalaqqe seekkite affe Feesbuuketeno ikko fincinayire la'e ለምሳሌ Hiwaati mayira kinsayi hee'noyi tee saatera yee Feesbuukete xawoho su'misinni finceyo manni koye fanne la'noommo mayaate tini yine toroggomummoro eanke wona yeemmori baalu hiikko nooro mayi assinaa keeshshinummoro mayi akate keeshshinummoro leellaankena kunni gari ha'na hee'noha ikkeyo daafira higgete aliidimmanna Sidaami ga'labbo geino Sidaama Sidaama geeo asse sufate hasatto hakki saeenna gobbate deerrino gobba diigate mashalaqqeteno ikko wole akkatinni wo'naalla hee'noyi harinsho gargarate mangiste adhitaano qaafo ninke qoqqowino mangistete ledo halame adhaano qaafo ikkiteyo daafira mitiimma afidhinori baalu iima qaafo adhinanni seejjineenna higawo heeriro seejjinanni higakkihunna alba hareyo doogo seeda ikkiteyoro hakkuyi gari xa'misiinsanni juntu Hiwaati ledo mitto mine worreemmo. Kunni garinni mine ona fiidhe wossanameyo yanna hakko amaalante birenku diigate amaalantota qolte Itophiya hiitto seekkitaaro badde affu gedensoonni tarinsanni. Hige mannu loosiyo wonjali bikki ikkawo juntu lubbo shiino lubbo shiino deerri faradamara dandawo soqqammohu soqqammo deerri faradamara dandawo ku'u seejjineenna higawo seejjineenna higi bikkinni maaramara dandaana manninkera ani kuni mannahono jawa ajanda ikke dihedeemmona mitu mitu kayinni Feesbuukete sa'awo sokka la'annohu moggatahu dihoogannona konnira mashalaqqe kunni gari iillituro danchaho higge agarsiisate hajootilla tinino doogimale ikkaano manna seera amadisiisate hajootilla kiirote la'neemmo wote lemoo manna sainokkiho xaa geya noohuna kunni ka'ano hakku fushshaa marrajinna wole marraja lendanna lexxaahu heerara dandawo hakku loonsohu bikkiilla marrayiho loonso ikkiha kinsehu mittu dino Sidaami ga'labbo kayi aye aleenni ledde kaajitara konne loosono loonsayi hee'noyi qooxeessinke ga'labbo agarre giddonke ga'labbo agarre togoowa busha assa kunni gari higgete xa'misiinse ha'neemmo wote harancho yanna giddo Sidaamu amandoya latishshu xa'mosino illete afa amaxxe kiidha hanafanno barru difafanno. Wonanku yanna gooffuna yinoyetera latishshano ikkiro hananfoyella. Latishshu mayi latishshaati xa hansihu yitaa wote mangiste loossaa horo woy doogote garilla loosa woy wayi garilla loosa woy fayyimmate woy rosunni hatto hatto anna damatte afirino coyibbaati. Mitu gimbaataholla gimbaatu xa koye gibbirano kuni qara ayyaana la'inanni heedhinoyi uurreha dikkino jammarroyihu qaxxaleno haaro jammarreemmo yineemmohano mito carata fushshinayi mito bashsho jammarroyi hakku gari jammarroyi dooggate loossa halashshine ha'neemmo yineemmota doogga loosate maashiine hasiissawo adderajajeteno hasiissawo mannu wolqa ለምሳሌ distrikte tenne yine tenne yine hattoo qixxaambe hakkuriuunni seekkine hara hasiissawona tini ninke haruudde ikkinoommo daafira taa gadhine dangoommore dikkino kalaqi'neemmoreeti. Kalaqira yaa maashine woy karaayya woy hidhana hasiisaari. Kunni gari ha'nanni hee'noommo. Xa marre qacce iilline hee'noommo. Udume ba'uwa no e'ne gatamarra hee'noommona kuriuu kuriuu keeshshiyo yitawoti dikeeshsheennana xa 4 aganaatilla. 4 agani yaa tantano gunde latishshaho yaate wolu isinni ki'ne kageya hiikkitine rakkine hadhinilla yaannohona ninkera laala noonke. Halcho quqquxamano noonke manninke wossanamewore afire kassi yeena la''ate lowo quqquxama lowo laala noonke daafira gonxe gallaa dee'no. Keeshshiyo yine morondiinsammora konne looso jeefissawo ameraare xa mittowa songisiinse hee'noommo mashalaqqe affinoha lawannoe. Songonkewuno mittu gumi amandoommori mayiraati keeshshino? Kunni aleenni dode hare diafanno, wolqa'ne hunewori maati yaannoha sekkine mimmiito ringe moronde cabbine qara fushshine doda lendeemmo gedeetina. Woyte woyte demmo sammine dondanna ikkaakkiri ikke dondaa qodhinoyi qodho yinayihu gedeno ikkaokki gede dondoommo yinayi hisaabenni mooru, dondoommo yinayi hisaabenni islanchimma afi'rinokki loosi, dondoommo yinayi wolu hafanfarreno heedhaokki gede hakkoyeno towaxxinanni kayinni hatto yineennano qarfanfayikki gede fixinete lendayita assa dandiinayire baala assate qixxaawo assinanni hee'noommoha ikkino daafira ani 3 agani giddo illete la'nayiri Sidaami giddo leellawo. Kunni ka'a 3 agani giddo illete la'nayiri koyeno hakkono maassiinsanna ledonke adhine daafurtinayiri leellawo yee hedeemmona atteerano daganke la'ure la'ano daafira iillineemmo letaataati wora baxeemmo.